Nunggu hujan teman-teman. Nah, ini waktunya tidur ya teman-teman. Semalam kita nginap di mobil aja teman-teman ya. Jadi kita sampai di Gombong. Bos. Masih hujan. Jadi kita istirahat dulu di warung warga nih teman-teman, sambil sholat maghrib. Lumayan bersih. Nih abang sama kakak lagi sholat. Sekarang kita lagi di mobil. Nunggu hujan teman-teman. Di luar hujan. Jadi kita juga belum lapar, jadi kita duduk-duduk aja dulu di sini. Ya kan bang? Enggak. Adik mana adik? Ini adik. Ini adik. Tuh di luar tuh hujan tuh. Ada warung di luar. Tenda Kak tidur di bawah. Kita Jawas bun. Jangan ke. Ada kilap. Adek. Iya. Gimana adek hari ini? Seru? Halo. Emang kita kemana dek? Ke camping. Camping? Kemana kita camping ini? Ke Jawa. Oh ke Jawa. Jawa. Tadi adek naik kapal feri ya? Iya. Kodok. Emang kita mau makan? Kita kan belum mau makan. Adek makan. Jadi apa? Abang mau makan? Ya mana daunnya tadi ya? Karena tak daun deh. Bang saudaranya ke Timur Tua kan? Kalau Nabi Musa kan Karena kami telah kembali menjebak Allah, kami telah meninggalkan Tuhan. Aduh. Kita pasang lah. Kakak makan. Adek makan dek. Ini sampah. Iya sampah. Semua bayi laki-laki di Babilonia, Ganteng. semuanya tanpa pikir panjang, Amrus mengambil keputusan yang sangat mengerikan. Serta berkata, ia mengerahkan seluruh tentaranya untuk membunuh semua bayi laki-laki di Babilonia. Inilah sementara anak-anak karena lagi hujan di luar, kita dalam mobil nonton YouTube saja ya. Nah ini waktunya tidur ya teman-teman. Abang udah tidur itu belum? Kakak ini di kemudi ya, bangku kemudi, kemudian abang di sampingnya, kemudian di belakang bunda dan adik dalam selimut. Ini
Bobo kita lagi. Iya. Oke. Selamat bobo semuanya. Selamat pagi dari kawasan Gombong. Wow. Nah, semalam kita nginap di mobil aja teman-teman ya. Jadi karena hujan dan kita juga sudah sampai malam, ya udah kita putuskan untuk tidur di mobil aja tanpa buka tenda atas. Ini suasana pagi di Gombong. Wow. Nah, anak-anak masih tidur ya. Ini abang dari depan sudah pindah ke belakang. Kakak dalam selimut. Selamat pagi teman-teman. Pagi ini kita di Gombong ya teman-teman. Seperti orang bilang, New Zealandnya Indonesia. Oh ya. Iya. Lumayan sahdu. View-nya tadi pagi itu cantik ya. Sunrise. Sayangnya kita tadi malam itu pas sampai hujan, jadi tidak sempat buka tenda atas, dan tadi malam kita memutuskan untuk tidur dalam mobil aja. Kalau untuk fasilitas, kalau di daerah ini cukup lengkap ya, karena banyak warung-warung di pinggir lokasi campingnya, ada WC umumnya. Kemudian untuk biaya, ketika kami masuk kemarin itu tidak ada yang jaga, jadi tanya sama pemuda yang ketemu kemarin itu, udah masuk aja pak. Sekarang kita lagi masak nasi ya teman-teman. Udah mau bikin menu apa nih pagi ini?
Abang ngapain bang? Cukup telur. Ngacau telur. Jadi kalau abang suka telur tuh harus bisa ngacau telur ya bang ya. Katanya suka makan telur, harus panjang masaknya. Pagi kakak. Tuh coba lihat kakak tuh, anak gadis. Baru bangun jam 7. Kita udah mau pulang lagi kak. Kakak baru bangun. Adek yang paling lama. Adik yang paling lama ya, adik pun masih belum bangun ya. Adik kita di malam jam berapa dia tidur? Bang suka mana? Sarapan di rumah atau sarapan di sini? Kita baru siap sarapan ya. Udah kenyang semua nih. Sekarang jam 7.30, waktunya kita mau siap-siap untuk berangkat lagi. Wow, parang Gombong keren. Boleh dicoba nih teman-teman, camping di sini.